Thixo uyise, Thixo unyana, Thixo umoya oyingcwele. Wena Nkosi uthe umnye koko Nkosi walezipho ezithathu. Thixo onamandla amakhulu, sisondela kuwe kusasa nje Thixo wam, kumkani kakumkani, sibulela Nkosi incebo senzele yona. Siza kuwe Thixo onamandla amakhulu, sisithi Nkosi asimbonanga Thixo ofana nawe. Nkosi elungileyo, kumkani kakumkani. Nasiqalisa Nkosi lenkonzo, kumele oba Nkosi size kuwe njengoThixo, ngoba Nkosi zonke izinto sentendeni esandla sakho. Kusasa nje Nkosi naba bakhonzi bakho Thixo namandla amakhulu, singena Nkosi kule nkonzo, simema Nkosi isiku sesithathu ebuthixweni, isiku Nkosi eso esingumoya oyingcwele. Thixo wam onamandla amakhulu, sondela apha Nkosi kule nkonzo, nyalasa Thixo ebuninzini bamandla akho. Thixo wethu oyingcwele, kumkani kakumkani. Naba Nkosi abakhonzi, Thixo wethu oyingcwele, kumkani kakumkani, bezawungena apha Thixo namandla amakhulu. Sicela wena Nkosi elungileyo, uze Nkosi elungileyo uhlale Thixo wam ezinqakamini zamalumi akho. Thixo wethu olungileyo, kumkani kabazawumapha Thixo, kumkani kabesivisa ilizwi. Thixo wethu oyingcwele, kumkani kakumkani. Ukhe wathi ke Thixo umculi, phefumlela Thixo wethu, tasithandaza kuwe. Kungoba Nkosi kasiqala le nkonzo, sisiza kuwe Thixo wethu oyingcwele. Bancede ke Nkosi abakhonzi bakho Thixo wethu oyingcwele. Yiba lapha ngobuninzi bamandla akho, uyisikelele Nkosi lenkonzo uyithamsanelise ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Yeah.
Bishop Mthamiso. Masibhekele isifundweni sethu ngequlo 64. Usizela lulumi lodwa inhlungu nasisibe sodwa nakubele kumibodwa emqamlezweni inkosi yasesulwini eyaba ngumuntu ebantwini yenzelwa thina bonidini emqamlezweni ukholo lwethu lomaphina ithemba lethu lomaphina uthando lwethu lomaphina emqamlezweni inkosi zingaphela yonke ityala liyahlawulwa lonke izono zoxolelwa zonke emqamlezweni verse yokugqibela zibona ingelosi phansi ziqwalasele futhi ezantsi zibona isimanga nasi emqamlezweni
sasanje masilifumana ilizwi lesifundo sethu incwadi kaIsaya umprofeti chapter 6 sawuqala ukufunda kuverse 1 siphele kuverse 5 iphepha ezansi 696 sithi isihloko ubizo lomprofeti sifunde nabayifumeleyo umnyaka wokufa okumkani uZiya ayibona inkosi ihleli ethonenende enyukileyo amasondo engubo zayo ezikholayo azalise itempile kume iserafi ngaphezu kwayo ileyo inamaphiko amathandathu ngambini ifihle ubuso bayo ngambini ifihle inyawo zayo ngambini iphaphazela ileyo idanduluka kuleyo isithi uyingcwele uyingcwele isithi uyingcwele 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 uYehova uzalise ihlabathi lonke ubuqaqawuli bakhe yadidizela imigubasi yeminyango lilizwi lowadandulukayo yaye indlu izele ngumsi ndathi athi ke mna ngokuba ndithe shwaka ngokuba ndiyindoda emlomo inqambi ndihleli phakathi kwabantu abamilombo inqambi ngokuba amehlo am abone ukumkani uYehova wemikhosi elilizwi likaThixo Nkosi yosuku Nkosi yoxolo sikelele ukufunda kwelizwi layo ngokunangona phakade amen xa sizawudadela enzulwini awubi comfortable xa ungekamkele uthi ukuze ube comfortable endaweni wamkele baphulaphuli be-KUFM silapha ezwini ebiyisekethe superintendent yayo uBishop Freeman umfundisi wala umfundisi uMaseko Masela okay mandibulise ke uBishop Freeman ovume obasangena apha umfundisi wala lesekethe ngibulise insika zebandla khona lo yenze uyisile ngaphandle kwamagosa ngibulise kompondo sihlanji abashumayeli amadodana omongamelikazi abakhoyo omama noBhayibheli otata bonke abalapha omama mamuvice nekomiti yakhe ibulisa ichurch choir evuma kamandi intombi besidla ngothi sizinqanga xa sizibiza sasecaweni udabawu ibulise omama bonke abalapha abantu basebhali baphulaphuli be-KUFM church choir nitsho kamandi khona unoyenza ngaphandle kwengoma xa sizawubiza utato zasamkele magosa asekhaya abashumayeli abazasixelela into yokuba bekusenzeka ntoni ngale mini ye-Good Friday sasanje asiyazi thina ndingamlibali umphathi nkqubo utata uKobe iprogram yakhe le ndizamcela ngembe kwekula phakama abanye abamazi bambone ndizamcela tata uKobe ume ngenyawo sobetha amanzi ke ndiza kumbona ngoku sizawubiza apha kum kubhalwe welcoming presiding Bishop BM Freeman otata bayamazi ke sizawuthabatha him thetha Nkosi ndilindile nevesi esilandelayo Thank you.
Windhu. It's all protocol observed. I'm standing on behalf of the Bishop and the Superintendent wale Sekethe yaseZwide, PE Zwide, kwile society yase-Ebenezer. Ngithunywa ukuthi ngizokwamukela wonke umuntu ongenile ngaphakathi. It is one, the marks of the church. The church is one. The church is apostolic. The church is Catholic. And the church is holy. And so there are no denominations ke namhlanje. Sonke zintweni zilento umbhedesho athi samele ngcwele kulo lonke ilizwe. We are one. And so feel free sisekhaya izinja kwekhaya sinazo. However, uBishop uthe mayihamba wahamba nazo ukuze nikwazi ukuthi nikhululeke. Feel free namkelekile. Kristu Yesu Nkosi yethu. Amen. Masibulele kumfundisi. Sibamba ngazo zozibini inkosi ngokusamkela. Nkosi Magosa 16 siyadumisa Thixo siyavuma uNkulunkulu yebo.